Puilano chini Kok TV ni koktwma o jotono lamsogo, phaidi tini ni koktwma rokno chwng sai manlaiano. Tini kokti salo Khowai Tulasikor Ona Chaudhary phal nokni dogan bwskango kaisa Tipra Motha bai luajijak kaisa gram sabha songchajak kha. O sabha o phai manjak kha Khowai district ni president borom gwnang Rajesh Debbarma tai Zonal Vice Chairman borom gwnang Khokesh Debbarma tai Tulasikor Block Committee ni Vice President borom gwnang Dayananda Debbarma tai Tulasikor Block Committee ni member Chitto Debbarma tai Santi Debbarma akosong. Tai phainai bwskang 14 tarigo Delhi o thangwi Montri Bokhorok Narendra Modi bai Greater Tipraland ni bagwi kok tisanani hwnwi bo kok sai khwnarikha. Bureau Report, chini Kok TV. Jotono sari kaham, tei jotono ma saro, hingkhe tabuk chwng bwskango wngwi thanai, hingkhe aro o tei thangma hai kheno chwng bwskango sabo tamo nangwi tong, ba bini khona nogo mairum kwrwi tang tong, abo poriborton wngya da wngwi tongkha. Chwng bisi somoi chwng nanglak, kisu dini bisingo ba kisu somoini bisingo no chwng action plan swnam rinai. Saboni tamo kam khainai tong ba pukhurni bagan ba rubber bagan ba nini jaga land ni kwbangma tini project chwng mane bini thangma nai tongo. Jate je somoyo chwng meeting tharpla riphuru kebo bad wngyawi jotono o meeting o manjagwi jani jani subida osubida no sawi phaimankhai belai kheno chanai. Respected all of you, takhurok, chwng kusung kusung bosor wngwi chalokjagwi thangkha, a bubagrarokni ha-o tongwino bubagrani kokno tengdaiwi tongo. Se bubagrani kokno salaiwino, o ha-o bubagrani kokno tengdailai, tetra jugni kahinino kudi kudiwi bubagrano bengaiwi tongo. Se bubagrano tamo khe satoknai, o ha-o tongo twino, chini ha-o sason susito khaino, je phatarni phainai, se illegal immigration rok, o hano bahai khe dophani hoite bubagrano swkaknai, a kok chaplai tongo. Aboni bagwino jora phaio, jora thango, jora swlaijago, mol phaio, mol thango, prithibini hawa batas rok bebakno swlaijago, phiyaba o hani kungthai bararok butua sa dopharokni kwpal tabukbo swlaijakya takhurok. Tabukbo swlaijakya, a butua sa dopharokno prithibini kunu jatirok saimanya kwrwi, a dophano hamjakna rwngya bo kwrwi. A dopharok sabo. O sohoj sorol dopharokno mo prithibini kunu jatirok saimanya kwrwi, a dopharokno responsibility riya bo wngya, tei hamjakya bo wngya, a dopharok sabo. O giyanban, dhormoban, o sohoj sorolban butua sa dopharokno o prithibini kunu jatirok saimanya kwrwi, a dophano responsibility bo riya wngya, tei respond bo riya wngya, a dopharok sabo. A dopharok nini uklogo bo tongo, nini bwskango bo tongo, nini yaksi tongo, yagra tongo, tangso tongo, daiso tongo, a dopharok Tiprasa dopharok. Tini o hani kochogwi thanani bagwi sagor somudroni twi dewi dewi nodi theke suru khaiwi, nala theke suru khaiwi, hasing kong peri koboni kochogwi thangmani hai a dopharokni kwpal o Tripura rajyoni sai sai lokho lokho chini Tiprasarok kwmai thanani bagwi chaitogwi tongkha. Moso baribo habwi naikhe, moso hiyokma sisukhe. Phantok baribo habwi naikhe, phantok motokma sisukha takhurok. Tabukni soi soino motokma sisukha a dopharok borok thana nai tongkhe. Aboni bagwi se norokni bwskango tangso bachana nango takhurok. Naidi, chini mo dopharokni kokno sanani swkang, muisi swkang kwlai sio takhurok. O butuasa buini tola kwlai tongnai dopharokni kokno sanani swkang, muktwi se swkang kwlai sio. Mo dopharokni kokno chapna hwnwi thanai bisi 2013 ni simi ani sak chalairokno da o bubagrani kokthai bwchwlwirokno pirmano. O bubagrani kusung kusung chalokjak sarasa bwrwichi bubagrani kokthai bwchwlwino da ani sak chalairokno pirmano hinwi Thanai 2013 bisini simi Bubagrani kok bwchwlwino pirnani bagwi chengmani takhukrok. Bortomani Tipra Mothani President borom gwnang Bijoy Rangkhol ni netritwe ei je 26 Asrambari Constitution ni Assembly ni chini borom gwnang tabuk sorgiyo bas khlai thangma Amiya Kumar ni sate o Asrambari o kunu jaga kwrwi kha ang Bubagrani kokno kiriya. Phiyaba mo Bubagrani kokno sanani durer kotha se. O hani bubagrarokni kokno sanani durer kotha, kochogwi tongkha, kochok tongkha, hani hoite kwmasuk thangnani tongkha, a dopharokni kokno sanani durer kotha. Tini bubagrani kokno saui tongkha hinwi saiman phino, o elakani kothi bai tongnai netritwo neta basan khe tongnairok Agartala o thangwi Manik Sarkarni netritwe Agartala thangwi mela mata chosma kwkrang thubriwi sekun bwlaino sonbokong nuknairok Tiprasarokni nogo nogo thangwi se khikrok bumuk twi phutunga sorai omthai jora burupjaknairok, nini neta kaham kaham hinjaknairok, nini elka basio phai phaiwi nok bokhoknani suru khlaikha takhurok. Chini ADC village prai 587 ta tongo ADC village, Gaonsobha. O Gaonsobha ni duijon duijon hwnkhe se prai 1100. Ahai khe prai 1500 moto borok thangwi chini Delhi o thangwi chwng kintu Jantar Mantar o chwng aro andolon khainai tabuk chwng. Tai abo simi ya, nainani sina ha-o, je baba tini chwng Delhi rogo thangwi train rok bai thalaiwi tini andolon ma khaimani karon. O ha-o chwng jokhon je somoyo o ha-o chini bubagra thwikha, aphuru din tini chwng o hani chini kwpal birman nang phaikha hai se. Je dino chini bubagra thwikha, aphuru din kintu chwng khub bipod wng phaikha. Norok nukkhna, oro dirgho din o ha-o samung khaijak Congress, Congress pore Bamfront, Bamfront ni pore TJS jot sorkar kisa phaikha, aboni pore taisa Bamfront phai lagatar tei 2018 o khai BJP IPFT sorkar phaijak bo hai se. Besibak kolok somoi chakha o ha-o Bamfront sorkar. Chwng kintu chini hani bwsarok ek jora o ha-o se muk tong tong hinwi chwng tini joto CPM rok khai Bamfront khai Ganamukti Porishod khaio chwng. Chini oro kaisa obo chini sob netritwo ri lam, mane chini Dosrot Deb. Chini Dosrot Deb no lam song tini chini paharo chini bubagra pori riya bibhinno kok sawi tini kintu chini kwchak khainai rok o ha-o kintu dirgho din prai 25 bosor, 10 bosor, 35 bosor o ha-o sason khaikha. Nini oro tamhinsa GMP Ganamukti Porishod, i Binaghat o thang sokaino Krishok Sabha. Kuno GMP bumung kwrwi hai se. O Binaghat thang sokaino Krishok Sabha mathang sara Bharat Krishok Sabha. Oro koi sanai, chwng agi sik andolon khainai, chini Dosrotni dol, chwng hai GMP hin sarai dono ano khai. Tini o je GMP rok, tini pahar Bangali bai bai, soman odhikar chai, bhumi hinkhe bhumi dao, basto har khe basto dao, langon jar, langon jar, bhumi tar. Aro bai tini andolon khailaiwi, tini hajar hajar refugee o ha-o tukha, sabo tukha, CPM. CPM sabo, Nripen Chakraborty sorkar, Nripen Chakraborty kisa ulo hwnkha khe chini lam bisna kwlai phuru pal bwsa ma chalangkha. Lam mukhyamantri bwrwi sabo, bo mukhyamantri Baidyanath Majumdar. Lam kuno khaimaliya, sudu soi simi sabo bwsalo Baidyanath Majumdar. Oroni communist khainai, oroni GMP khainai tabuk sungnai hai se. Tini pahar Bangali bai bai hinwi je baba chwng gor tukha, tini colony lemang, colony lemang. Olo khai tamo wngkha colony bumung pharmaliya, hotat colony rok phano tongkha. Wngya diba? Bumung pharmaliya, tamo phalainai, hotat colony. Pa, pa, pa. Emonki yang Tulasikor area bo chwng nukha, a dophani borok chini Champa rwlai prai Aidangpur gana o sobaijak bong nok thai, nok huk. Yango bo nukha Kola Bagan, yango Brindaban Ghat, Borsora, rubber bagan kondo kwrwngjak. Gopal Nagar jora kwrwng tongkha haswk nangtwtwi, Behelabari kwrwngjak. Tini a borokno tunai sabo. Sabo dabi khai tubukha borokno tini chwng aborok bo nokno sanani kisa saka, ang slai swkang sanai khoke sai kwlangma wngkha. a borokno nok kwrwi nok ma rinai, ha kwrwino ha ma rinai hini andolon khainai sabo Ganamukti Porishad. Abo kebo khok hwi kwrwi. Abono norna bagwi choba khainai sabo 1967 o TUJS rok. Ei je Samacharan Tripura, Bijoy Rangkhol, Drag Kumar Reang song, ei je chini thwi thangkha Amiya Debbarma song, borok tini muya chanai, godok chanai, chwng abo hai khe andolon khaiwi tini a borok khammani bongno phirok ma rohornai hini andolon khainai hwnkhe TUJS. Tini abo wngwino twrwk twrwk TUJS, INPT wngwi IPFT wngkha, tabuk nukha chwng Maharaja soyong takkhai chini uddar wngsukya, soyong Maharaja phaiwi tini Tipra Motha songcharan baddo wngkha, aborokni yakni chwngno phiyoknani bagwi. Haini bagwi ang nokno sana muchungo, chwng a birman aro tini aphuru chini sei je 1967 o TUJS achaiya hwnkhe, tini borok andolon khai ADC phan sanya hwnkhe, ADC chwng manwi tini ADC o phano chini ha chwng bagwi rijakmani abo phano chwng khulok lakhamu. Tei kaisa hwnkhe ei je dopharok buini hani phaiwi chini jaga segwi, chini tongthai segwi, Pahargonjo o kwrwngna nai tongkha, joto Tripura no kolopna nai tongkha, abono sokomorna bagwi chini borok silai patham bondo ma romkha, takhurok bukhurok pogwi thana kokya, bwswk bwtharjakha thwikha, ei je chini dopharokno a borok theke phiyokna bagwi abono chwng pogwi thanan kokya. Tini ADC o simi phano chwng swrai swrai khe tongnani ekta sujuk mankha, abono norok pogwi ta thamwi takhurok bukhurok. Tini aboni theke chwng yok sungnani bagwi Maharaja tini ei je Tripura no khaknani khagwi Greater Tipraland. Takhurok bukhurok Tipraland IPFT bai o je chini Maharaja ni Greater Tipraland pherya ek no Songbidan ni 2 bai 3 dara ni a demand no a dabi no Maharaja ni bo phiyaba Maharaja nayo. Chini itihas wngkha Agartala, Rajbari, ei je chini Melagorni, chini je wngkha Rudrasagorni Nirmohol, Udaipur, abo hairok se chini rajani laibuma. Tini chini borok tak bo ei Boltoli hai jaga, abo ADC ya. Maharaja nayo abono ADC ma khobnai. Agartala gana Durga Chaudhary para hino DC para, abono Agartala, ei Greater Tipraland no, mane Tipraland ni under o ma khobnai. Abo hai sara Tripura o kwbangma jaga tongo, chini borok ADC ya, ADC area ni phataro tongo. Aborokno joto khobwi Tipraland khainai hwnma norok kai Greater Tipraland hino takhurok bukhurok. A IPFT ni Tipraland bai chini aboni phermung khe aswkno chini borok je tak bo ADC ni phataro tongo, a ha rok ADC ni thani yapharwi ridi. A ha twi chwng alada babe khaklai ma khangkai, abo hwnkhe Greater Tipraland hino takhurok bukhurok. Aboni bagwi sao, o Greater Tipraland mana bagwi chwng IPFT hinwi, TPF hinwi, omok dol hinwi alada alada babe dabi san tonglaikhai, chwng a dabi mannani belai kutuknai, chwng thansa mannai. Norok nukna miyani salsa swkang Maharaj soyong tini bo ei je bini Facebook o phaiwi kwcharo, NC Debbarma no kwcharo, Mebar no kwcharo, Patal Kanya Jamatia no kwcharo, phai, phaidi thansa wng phaidi. Nangkhai ang ani chairman yakari phainai, NC babu nwng phai, chairman wng phaidi, tobo ekta dol wng phaidi. Phaidi, nangkhai Tipra Motha phano bad rwi kwtal bumung phani layano, to thansa wng phaidi, chini dabi adai khainani sarteni Maharaj tini ahobban khai tongo. Tamni bagwi ei je Pradyut Kishore Debbarma chini Maharaj, bo tangwi tini rajniti phaina nangkha, tangwi ancholik dol khlaina nangkha, abo chini borok tini uansuknani mada takhurok bukhurok. Bo nukha, o Tripura rajyo o ekmatro chwng chini dophano oro tini chwng siri siri tongwi thana hwnkhe chwng oro Greater Tipraland sara chwng alada wngnani sara tei kunu lama kwrwi. Hai khe se chwng chini odhikar no kaham khe chwng tini oro chini je muchung tei chini dophano naikol mannani chwng khomota mannai.